gate ta me kai lo, la public hoi pensi. Itum akhei pensi halahai ahor ok chopo dak heton. Ket ton ma dak ko hor juna. Nang phere, nang phere re. Ada, ada. Cheplang ha, cheplang ha, no, terang ha, gate cheplang ha. Salah. Ha jo ahor bong. Lahai tu bero ke memelo yo, lahai ke dem la tu ke hor jun po japo. Jet kuri po. Dak ke thok dam. Laphan ta joi pen, ili mesi ka pho pinang la. Abat cha. Challan bank poti lake, lake, nang than alang. Ako challan ko ba bini than lang, problem bo. Ko na la sut bo. Lake avelo non laso ajoine lake challan to ko thabang le pute laso ajoine bo non ta. Siap prek lake. Non ta lang. Challan isi pi phalo ko na. Da nangli ta challan dokok lo pute sini padi sa lang mati ko. Information wrong. Lake nahok ta, challan do ni ta dampo, challan ni ta dampo. Oh, la bang nai. Challan do te poni pon bang nai. Bek atum pen nanglitum pen kopi alam pudun ingtung. Hello, aphrangsi Karbi Anglong News ahin pen ladak non penungve hur judura laso along nangkehumrin thek apot aphrangsi kardom piklo. Lalo nelitum Nokterang arat mate public hoi pen abang ladak nelitum nangchetong nangkok alamthe lapulo. Ladak nelitum bepari banghini bak do kechengsi alam lo, laso jharu kenam achithi ajoine si ladak alam klanglo. Alam klangji abang lason lo, hala Tokbi sangho abang nambomlo, laso kenambom ajoine hala anut kaprek atum abangke ponpi seta pon chonghubomlo pu laso kehoidun, kemaidun laso ajoine abang amat pini ladak hala mohol abang nangchehumrilo, lapen ladak itum public hoi abang ta arju nangkoklo. Laso karju nangkok alamthe abang lason lo, nelitum ta rong arat atum ke, kachotiki arat atum ke sungpik. Atum nelitum si kacho-e kachona, koson ma kesat kadokave duk dopik. La duk dopik puvoiphit seta latum ador kijum pen kenami lok aphansi latum kabor-i. Lalo laso ajoine si itum athurpaklo lason, non kevangji aningkan pen abangke mohol abang bibeda lason ta asap, ador vang. Lasonsi chini, laso mohol kedo ajoine si aningkanvang ta ador ave verlo. Mohol atum pensi latum koson ma pu he ho. Anut kaprek atum nangnam longle pu abisar he. Itum de si nam pu laso ajoine si non latum dak ta hur cho-idunlo. Nokterang pen ta. Non la Nokterang along gate ta me kailo. La public hoi pensi kailo. Jongsi laso dak ako pina pen le kim besa ako pina pen ta ladak so adim abangke priyam thupo, rat hoi pen. Gate abang bi longlelo. Gate bi longlelo ladak Nokterang ke. Laso gate dokok ajoine si, komane ba pu gari angluchok, amur bepari angluchok pu hala gate do atum tong kethan ne kopine laso a-problem klangverlo. Lasi dak gate bi longlelo. Jo bepar ta vanglo. Majok bepar ta vang nang. Chomang ta ador so, jongsi vang nam pulote pavang nang. Bang ilin phokep thokep. Dak ilin koro pho adim bang phokep nam pulote pavang nang. Ladak majok mohol komane bepari atum ta disturb thang le, la public atum si nelitum si khangji latum ke, nelitum ke.